magsambahon, pasalamatan, kaitungon yan, magkagurang man. Umawon ang kagurang nan, mag-awit sa Diyos. Sa ngaran ka ng Ama, asin Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Maluhod po ang gabos. Gawinin pagsulsol. Diyos ko, nagsusulsol ako sa bilog na puso kan gabos kong mga kasalan. Asin nauungis ako kainihulita sa pagkasala. Bako sanang maninigo ako sa mga padusang matanos mong binuot. Kundi urog sa gabos, hulita nagtumang ako sa imo. Anurog karahay, patin maninigo na dapat kong kamutan nin urog sa gabos. Kaya pusog akong naguhulaw sa tabang nin sa imong grasya. Na magpuon ngunyan ako daay magkasala, asin makalikay sa mga dahilan nin pagkasala. Amen. Gawi nin paggalang. Sinasamba mi ika, Jesus, sa mong kagurangnan, sa mong paratubos, kami lugod kahirakiman. Sa sinanglitan mong lawog, kami nag-aatubang. Ruluhod sa kaludukan, sa imo nagagalang. Tala ni lienso, kang mabining Santa Veronica. Ang lawog mo sa mong turuhok sa imong mga mata. Duman sa Etsemani, lawog mong makawili-wili. Ginaanot nin dugo sa pagsakit mo nin makuri. Namibi dai inumon ang mapait na kalis. Alagad sa Ama, bakong buot mo ang mangyari. Kaya ang matubis mong lawog, sa takig nalungsi. Kan malubog Judas, hinadkan sa pagpasaluib. Tinampal, linutaban, paglanghad na daing siring, pagbasang-basang kan mga tauhan kan Sanhedrin. Urog ng gayo nin mabangiso na pagsukite, kan mga soldados pag-ulog-ulog, labi-labi. Daing kauntukan hanggang sa kahuri-hurihi, abot sa kalbaryo hanggang mautsan ang Diyos Aki. O gagalangon na lalawgon, kaugay kami, dakulang pagkamuot mo, danay na mamati mi. Anin huli kan sa imong pasyon, kamin magkamit. Sa huring hinangos, lawag mong mahiling sa langit. Amen. Ang banwaan minagalang sa lalawgon mong mag. Si munganing kaherakan para tubos nin kinabang. Si Veronica nagluhod sa mapakong babangbot. Lininiganihin si Ramog itong magayon na lawong. Ni Jesus binalsan tulos itong babae na maimbod na tala sa pagkamot, lalawgo niyang maludong. Ang banwaan minagala sa lalawgon mong mahal. Maning kaherakan para tubos nin kinabang. Iwinalat sa satuya, ining dakulang biyaya. Nganitang mabana-bana ang gabat nin pagkasala.
nagsusulsul kami, Ama, sa atubang mo nanuluga, kan bilog na pagpabaya, kan ngara na pagkasala. An banwaan minagalang sa lalagon mong mahal. Simungani kaherakan para tubos nin kinabang. Kaming mga kimulikayan sa damat gutom linugman, ta sa mga kaipuhan ikasamong palawan. Kami mo man bendisyonan, nga niming maturukan, lawag mo sa kalangitan, sa langit kamurawayan. An banwaan minagalang sa lalagon mong mahal. Simungani kaherakan para tubos nin kinabang. Pag-arang nin banwaan, kagurangnan ipahiling mo sa moan sa imong divino rostro. Tanganing magdanay sa grasya ang mga banal, asin madaraman sa kabanalan ang mga tao. Huli kang sa indang marhay na gibo, mamibi kita. Tanganing mabihag ang mga parakasala, asin mga nagtutumang sa mahal na Diyos, asin magbalik sinda sa dala nin katanusan, asin kabanalan, mamibi kita. Tanganing ilikay kita sa peste, helang, linog, bagyo, asin iba pang mga kasakitan, mamibi kita. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong divino rostro. Tanganing parigunon kita sa satuyang pakipaglaban sa kasalan, tawaning isog nin buot, sa pagtumang sa maraot na gawi. Urog na kan mga nanunungdan, sa pagratak kan simbahan asin nasyon, urog na ang korupsyon, panlulupig, panhahabon, pandadaya, mamibi kita. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong divino rostro. Tanganing sa pagdibusyon sa divino rostro, matingrawan kita gabos kan liwanag nin lalawgon kang kagurangnan, asin matala man sa satuyang pagkabuhay, ang satuyang pagkaherak, sa pagkamuot, mamibi kita. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong divino rostro. Mauntok po kita sa paghagad din sa tuyang mga kahagadan ki divino rostro. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit. Ang sa mong kakanon sa aral daw, itao mo sa muya ang onyan, asin patawaran mo kami sa mong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Ave Maria, panuning grasya, ang kagurangnan yaon sa imo, paladan ka sa kababaehan, asin paladan ang bunga kan sa imong pupunan si Jesus. Kamurawayan sa Ama, asin sa Aki, asin sa Espiritu Santo. Pamibi sa iksyam na aldaw. Ang lawog ni Jesus sa mga sakramento. Ang misteryo kan mga sakramento. Ginarod ang sa iyang hirog, kan saro sa mga soldados, asin tulos luminawas, dugo asin tubig. O Jesus,
ang pagbulos kan dugo asin tubig, hali isa sa imong hirog. Naging simbolo kan pagtugdas mo kan mga sakramento, na mga tanda kan pagwaras mo ning grasya. Hali isa ka iraruman kan sa imong pagkamabuot, asin pagkamuot sa samo. Itinugon mo sa simbahan, sa pagwaras kan mga sakramento, tanganing sa lambang estado kan samong buhay, mapano kami ning grasya. O mapangyaring lawog ni Jesus sa mga sakramento, ika ang Diyos noon na borabod ning grasya, asin bendisyon, na danay nagbubulos asin nung ka maaati. O Divino Rostro, kairaki kami sa pagtapos mi kaining novena, siring nam natala sa lienso ni Santa Veronica, ang sa imong mahal na lawog, sa pag-ako niya mo kan mga sakramento, urog na kan sakramento ning kumpisal, asin Eucharistia. Tandaan mo kami kan liwanag, na iyo ang sa imong lalawgon kagurangnan. Asin matala man ang God ang samong isip, asin buot. Tataramon asin gibo sa bilog ming buhay, ang sa imong mahal na lawog. Amen. Kagurangnan kapatawaran sa muna mga parakasala, ang samuyang kamautan. O Kristo kami kairakan, sa samuyang kakulapusan, sa samuyang mga karatan, kagurangnan kami tabangan, na imo man kami lingawan, duman sa imong kahadean. O Divino Rostro, banal na lalagon ni Jesus, inuumaw asin namumutan, nin bilog na kabikulan. O Divino Rostro, banal na lalagon ni Jesus, nagligtas sa kabikulan, sa kolera kailangan, kami parayo man ngunyan sa mga kadifisilan. O Divino Rostro, banal na lalago ni Jesus, inuumaw asin namumutan, din bilog na kabikulan. O Divino Rostro, banal na lalago ni Jesus, nagtataunin paglaom, o banal na lalago, sa samuyang kasakitan, kami kahirakiman. O Divino Rostro, banal na lalago ni Jesus, inuumaw asin namumutan, nin bilog na kabikulan. O Divino Rostro, banal na lalago ni Jesus, o Divino
Sa ngaran ni Ama, nin Aki, sin Espiritu Santo. Amen. Diyos maray na aga po.
Sound check.
Sa ngaran kadama, asingkan aki, asingkan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa saimong espiritu. An satuyang pagbaklay, naging paaginin, pagbiyaya, kan grasya nin mahal na Diyos. Kita nagkatiripon sa pagtubod sa kagurangnan, digdi sa parokya ni Ina, Nuestra Señora de Peña, Francia. Magtalubo manlugod sa pagtubod, asin magpanibago nin mga puso. Ining santuaryo na satuyang pinagsungkuan, simbolo kan harong, na bakong gibo kan kamot nin tawo, kundi kan banal na hawak ni Kristo. Digdi, kitaan buhay na mga gapo na nagsasarig sa pundasyon na si Kristo. Mabuhay manlugod kita sa iyang pangapodan sa to na maging banal na banwaan, mga aki kan Diyos na sarabay na nagbabalangibog nin marahay na bareta. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa saimong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo susog kay San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan haranina sa baryo na sa indang padudumanan, nagpasabot na mapadagos kan sayang paglakaw. Alagad pinugulan siya ninda. Sinabi ninda, digdi ka na sa mo, mababanggihan ka, sulnup na an aldaw. Asin nagpapugol. Kansinda nala sa lamesa, kinuanya ang tinapay, bendisyonan, binaak, dangan, itinao sa sainda. Nabuksan ang sainda mga mata, asin namidbida ninda siya, alagad siya na panaw. Nagurlay-olay sinda, bakong naglaad ang satong mga puso, kan siya nagtaram sa to duman sa dalan, mantang ipinapaliwanag ang mga kasuratan, marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Mamibi kita. Pagumawon ka, O Diyos, Ama ni Jesucristo, na sa mong kagurangnan, sa gabos na rasa kan kinaban, pinili mo ang sa imong banwaan, ang sa imong grasya, nagpalaad kan sa mong mga puso, tanganing pagseribahan ka nagikan, bendisyonan ang sa imong banwaan, tanganing na maipahayag ang sa imong karahayan, sa gabos na runa kan kinaban. Hinahagad mi ini, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa saimong espiritu. Bendisyonan manlugod kamo kan Dios na makakamhan, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Amen. Madagos na po kita simbahan para sa Santa Misa. Viva la Virgen! Viva! Viva el Divino Rostro! Viva!
Diyos marhay na aga po sa indugabos mga tugang. Ngunyan iyo an ikasyam na aldaw kan misa nobinaryo, sa kaumawan kan mahal na lawog ni Jesus, an Divino Rostro. An satuya pong tema, an pagmidbid kan presensya nin Diyos sa kinaban, sa paagi nin mapakumbabang paglingkod. Makakaibahan niya to sa selebrasyon kan Santa Misa, ang mga miyembros kan Family Ministry and Divino Rostro Association, siring man ang mga peregrinos na hali sa parokya kan St. Anthony de Padua Paris, Kamaligan, Camarines Sur. Ang satuya pong celebrante mayor asin predikador, iyo si Reverendo Padre Elmer Pandes, Parochial Vicar kan Immaculate Conception Parish, Naga City. Matindog po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Sangaran ka Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa saimong espiritu. Viva el Divino Rostro! Viva! Kita nagakadiripon, tangani magpasalamat sa biyaya kan Dios. Sa misang unyan sa tuyang idulot, an sa tuyang danay na pamibi, kahagadan, tabang, asin pagkaherak, kan mahal na Divino Rostro. Sa tuninong, sa tuyan ng romdomon, ang sa tunaginibuan ng kasalan,
makimaherak sa mahal na Dios. Kita kabos, sa kapakumabaan kan sa tuyang mga puso, nagkukumpisal ako sa Dios sa mga kamahan, asin sa indo mga tugang, ta nagkasala kunin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kabayaan, sala ko, makuring sala ko. Kaya naangadji ako kay Santa Maria, danay na Berhen, sa gabos na Angeles sin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tang Dios. Maherak man lugod sa to ang Diyos na mga kamahan, asin pakapatawada ang satong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangnan, maherak ka. Kagurangnan, maherak ka. Kristo, maherak ka. Kristo, maherak ka. Kagurangnan, maherak ka. Kagurangnan, kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Asin sa daga katuninongan, sa mga tawong marahay at buot. Inuumaw mi ka, rinurukyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika. Hulikan dakula mong kamurawayan, kagurangnan na Diyos, hadeng langit nun, Diyos amang makakaman. Kagurangnan aking bugtong Hesu Kristo, kagurangnan na Diyos, Kordero kan Diyos, Hakikan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, ako an sa mong pagkimahera. Ika na nagtutukaw sa tuo kanama, kaheraki kami. Tai kasanaan ba na? Kalangkaw, Hesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita, banal na amaan sa imong kamurawayan, natatago sa mahal na lalaugonin sa imong namamuta na aki, sa samong pakisumaro sa iyang pagsakit digdi sa daga, magliwanag lugod sa mong lalaugon, an sa imong kabutan, tanganing sa maugmang paghalat kan sa imong kapahayagan, sa mong makamtan ang kamurawayanin sa imong kahadean. Siya na kay ba mong nabubuhay asin nagahade, kasarokan Espiritu Santo, Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen.
matukaw po. Liturhiya kan tataramon. Sa enot na babasahon, giraray madadangog niyato si San Pablo na nagsasadol sa mga taga-Kolosas na magbagunin buhay. An bagong buhay na ini nangangahulugan nin pagkagadan sa kasalan, asin pagiging arog ki Kristo sa gabos na bagay. Hinanyugon po niyato an enot na babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas. Hulita kamo na buhay liwat, kaiba ni Kristo. Hanapon nindo ang mga bagay na nasa langit. Tayaon duman si Kristo, nagtutukaw sa tuo nin Diyos. Isipon nindo ang mga bagay na langit nun, bako ang mga bagay digdi sa daga. Hulita kamo nagadan, asin ang sa indong buhay, natatago, kaibanin Kristo sa Diyos. Sa aldaw na si Kristo, nasa sa indong buhay magpahiling, kamo man ipapahiling, pano nin kamurawayan, kaiba niya. Kaya kaipuhan na gadano nindo, an anuman diyan sa saindo, na para sana sa buhay na ini. Pananambay, karigsukan, mga maraot na kamauotan, asin kapasluan, nagaroman sanang pagsamba sa anito. Inigabos ikinakaanggot nin Diyos sa mga masumbikal. Inigabos ginibo manindo, kaidtong panahon, tanabubuhay kamo, sa tahaw kan mga tawo, na iyan ang mga gibo. Alagad ngunyan, isinisikwal na nindo iyan gabos. Pagkaanggot, pagkamainiton, pagkaungis, pagduhagi, marigsok na pagtaram. Dainanggad magputik sa kapwa, tanganing daiman kamo pagputikan. Hinuba nindo ang dating buhay, kaibaan sa iyang mga gibo. Asin igubing ang bagong buhay na nagtatalobo, sagkod na makamtan, ang dalisay na pagkamidbid, sosog sa ladawan nin kaglalang. Sa ladawan na iyan, daing Griego o Hudyo, daing serkomsidado o bakong serkonsidado, daing dayuhan o sibilisado, daing uripon o bakong uripon, igwa saro sa ng Kristo, iyan gabos asin siya, yaon sa gabos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An kagurangnan maheherakon sa gabos niyang linalang. An kagurangnan maheherakon sa gabos niyang linalang. Araw-aldaw magpasalamat ako sa imo, asin o umawon ko an sa imong ngaran sagkod paman. Dakula na kagurangnan, asin maninigong umawon, dai marurorop an sa iyang kadakulaan. An kagurangnan maheherakon sa gabos niyang linalang. An gabos na linalang magpapasalamat sa imo, kagurangnan asin an gabos na banal mag-oomaw sa imo. E bareta ninda an kamurawayan nin sa imong kahadean, asin iusip ninda an sa imong kapangyarihan. An kagurangnan maheherakon sa gabos niyang linalang. Ipahayag sa mga tao an sa imong kapangyarihan,
asin an kamurawayan nin sa imong kahadean. An kahadean mo, sarong kahadean, na daing kataposan, an paghade mo, magdadanay, sagod paman. An kagurangnan maheherakon sa gabos niyang linalang. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Ang nagtutubo, siring sa hina ni Jesus. Huli tamahaman sa iya, ang tataramon kan Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa saimong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo susog kay San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pighiling ni Jesus ang mga disipulo, dangan nagsabi, paladan kamong mga dukha, hulita sa indo, ang kahadean kan Dios. Paladan kamong mga nagugutom ngunyan, hulita kamo papabasugon. Paladan kamong mga nagtatangis ngunyan, hulita mag-uugma kamo. Paladan kun kamo kaungisan, ipagsikwal, pagmudahon, asin pakarauton, huli sa aki inin tawo. Ipag-ugmanin do an aldaw na iyan, maglukso sa kaugmahan, hulit dakula ang balos sa indo sa langit. Siring kaiyan ang ginibukan sa indang mga magurang sa mga profeta. Alagad herak man sa indo, mga mayaman, hulit inako na nindo ang sa indong ranga. Herak man sa indo, mga basog ngunyan, hulit kamo magugutom. Herak man sa indo na nagingising ngunyan, hulita kamo pag-umawon nin gabos. Siring kaiyan ang ginibukan sa indang mga magurang sa mga nagsasagin-sagin na profeta. Marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Matukaw po. Viva el Divino Rostro! Viva! Sa kasatuyang duwang padi na kaibahan sa misa, Father Ryan Penis, ang katuwang na padi kan parokya, siriman an mahigos na kura paroko kan parokya, kan Kamaligan San Antonio de Padua. Siriman mga peregrino, hali sa parokya, kan Kamaligan, banwaan kan Diyos, Diyos marhay na aga sa Indugabos. Pakibati po kan sa imong katayid ngunyan. Good morning! Haputa daw kung nagkarigos. Day nagkarigos, pati si Father.
igapodaanin sarong pamilya nagbisita sa Manila para sa indang kapinsanan. Siyempre, hindi niya masyadong kabisado ang Manila as in ang tamang direksyon. Kaya ini pong pamilyang ini nakalaog sa inaapod ng one way. At one way sana nakalaog sinda, nahiling kan traffic enforcer. Sabi kan traffic enforcer, "Oh, sir, mali po kayo. Di po nakita yung signboard, one way po dito." "Ay, pasensya na po, sir. Bicolano po kami. Di po namin alam ang papunta ng Maynila." Sabi kan traffic enforcer, "Ano ba naman yan? Simpleng bagay. Hindi matandaan. One way lang dito. Ano pa sa Tagalog ang one way?" Isip-isip ng driver, "Sir, 100. Sabi ng traffic enforcer, "Oh, sige, ulitin mo 3 beses. 100. 100. 100. Sabi ng traffic enforcer, "Ibigay mo na." Mga tugang, gabos kita buot makaabot sa tuyang papadumanan. Kadaklan na beses, ngunya na mga panahon, igwa na po nin GPS. Ang meaning po kayan, Global Positioning System. Ngunyan pong ikasyam na aldaw kan sa tuyang paghurup-hurup sa mahal na Divino Rostro. Ang tema ngunyan, ang pagmidbid kan presensya kan Dios sa kinaban, sa paagi kan mapakumbabang paglingkod. Tuguti po ako na ihiras kan sa kuyang pinaghurup-hurupan sa Indo sa paagi kan GPS. Ngani pong day kita mawara kan sa tuyang pagbaklay, asin kan sa tuyang papadumanan, kadaklan na beses nagagamit kita kan siring na GPS. Alagad sa mga driver po ha, pagiramdam lang ha, day po ka maggamit kan GPS pag All Souls Day ha, pag undas, tabaka sabihan ka mo, you reach your final destination. Enot, G, good works. Yaon po sa natura kan tao, ang gibong karahayan. Linalang kita kan Diyos na marhay, gabos kita marhay. Alagad aram ta, maluya kita, napapadapla kita, nagkakasala kita. But in the beginning, our God created us good. Kaya, sa pagmidbid niya to, kan presensya kan Diyos, enot sa gabos, gibong karahayan. Gibong karahayan, arog baga, kan pagibisita sa mga may helang. Gibong karahayan sa pagtao kan mga nangangaipo. Gibong karahayan sa pagpakakan kan mga nagugutom. Araw baga kan sa muyang programa sa parokya, 3Ps, Paris Forest Program, na kada simana may mga tugang kami na nagbibisita sa parokya sa Immaculada Concepcion para pakakanon. Pero kamo, day na ka magdurumanta. Makadagdag pa man kamo. Gibong karahayan, yaon sa tuyang puso. Asin ini, gabos, it was manifested in the life of our Lord Jesus, ang mahal na Divino Rostro. Saro sa mga ministeryong ginibo ni Jesus, iyo ang gibong karahayan, na mas nangibabaw kay Jesus, na makatabang, nang ibabaw kay Jesus ang pagkahera. Kaya, enot, good works. Ngunya na mabot ng fiesta ni ina, asin sa aga kan mahal na Divino Rostro, concretely, tomorrow or every day, we manifest our good works
to others. Ang gabos na ini, ginigibuta sa Dios. Asin dyan niya to, namimidbidan ang presensya kan Dios. Amen? P. Prayer. Bakit po andito po kayo ngayon sa dambana ng ating mahal na ina? Why are you here? Because you are attending the Mass. Ultimately, because we need and we ask God's strength and God's guidance and graces through our prayer. Ano pong sinabi ni Saint Teresa sa pamibi para sa iya? What is prayer? Prayer is a loving conversation with God. Pag kita po nagpapangadji, bako sana po tamay hinahagad. Mapangadji kita, takita minataong panahon sa Diyos. Bakulang unya na novena, bakulang tasi tama piyesta, kiina, Peña Francia. Kundi ang pagpangadji, pagtaunin panahon sa Diyos na sa imong makaulay. Asin dyan yato, namimidbidan ang presensya kan Diyos. Every day, parmi kita magpasalamat sa mga biyaya. Arwal daw, parmi kitang maghagad din tabang. Asin arwal daw, parmi nyatong rumdumon. Asin i-examine ang satuyang mga puso. Baka di na kita nagpapangadji. Mapangadji ka, tan sa imong kapamilya kapuso, naghehelang. Mapangadji ka, tan sa imong aki, ma-board exam. Mapangadji ka, ninhulitan sa imong pamilya, nagtitios. Kung mayo pala kan mga siring, day kita mina pamibi. Kaya, kung buot mong mamidbidan, ang presensya kan Diyos, danay na pagpamibi. Asin panhuri, GPS, service, paglingkod. Gabos po kita inapod kan Diyos na maglingkod. Bakulang anpadi na kami maglingkod sa Indo, sa spiritual na pangaipo. Gabos kita inapod kan Diyos na maglingkod sa iya sa iba-ibang paagi. Dawa, simpleng para kandila, naglilingkod sa Diyos. Simpleng para padyak, tricycle driver, kita palugod na may mga inadalan sa laog kan pamilya, kita nagilingkod sa Diyos. Asin sinasabi sa tema, mapakumbabang paglingkod. Buot sabihon, dahil niya ito isipon ang titulo kan sa tuyang buhay. Dito pag-isipon na kita may mga inadalan asin tinarapusan. Isipon ta na mayo kita. We are nothing, but with God's grace, we become something. Magigirumduman niya to ang tunay na paglingkod ni Jesus. Kan kada selebrasyon niya to, kan Holy Thursday. Ano sabi ni Jesus? Magkaminuotan kamo. Danay na maglingkod sa lambang saro. Sa Jesus, hinugasan ang bitis kan mga disipulos. Asin siya bilang Diyos, nagpakumbaba kan sayang sadiri, tanganing maglingkod nin may pagkamuot. Mga deboto kan Divino Rostro, sa kasiyam na aldaw na ini, inilugod ang maging giya sa tuyang pagbaklay, kaibahan ang mahal na Divino Rostro. Pagbaklay, tanganing kita mas lalong mapabanal. Magbaklay, tanganing mas lalong nyatong manumpungan ang pagkaherak ni Jesus. Pagbaklay, tanganing makaabot kita sa Diyos, sa kamurawayan, sa langit. GPS, good works, constant prayer, and loving service to God and to others. Amen. Viva el Divino Rostro! Viva! Palapakan ang mahal na Divino Rostro. Matindog po ang gabos.
Mamibi kita na iwara sa to ang grasya na sa tong kaipuhan, tangani makahiras kita sa karahayan nin kagurangnan, asin makapaglingkod na may pagkamuot sa satong kapwa. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing sa pangataman kan sa iyang mga lideres, ang simbahan padagos na maging panalmingan, nin tunay na paglingkod asin burabod nin paglaom kan mga maimbod sa kagurangnan. Kami namimibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing mamidbidan kan mga lideres nin banwaan an oportunidad na makisumaro sa ministeryo ni Kristo sa paagi kan sa indang maimbod na paglingkod sa indang mga nasasakupan. Kami namimibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga dukha, mga naghehelang, mga bilanggo, mga biktima nin enhostisya, asin kariribukan, makaawa sa indang kasakitan, asin makamtanan sa indang kamauotan. Kami namimibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an gabus na uya sa katiripunan na ini, urog na ang mga donantes asin sponsors kan Santa Misa. Ngunyan, magtalubo sa grasya asin kabanalan, tanganing magkanigong apodon na paladan nin kagurangnan. Kami namimibi. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Dangugaman ang pamibi nin sa imong banwaan, asin mapagkaniguan na makamtan mi ang samuya mga kahagadan, susog sa banal mong kabutan, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan Eucharistia. Panginoon, ang sinuman tumanggap at makisalo ay mabubuhay kailan pa man. Handog namin sa iyong Ama ang tinapay at alak na ito. Handog ng bayang umaasang sumasambat nagmamahal sa iyo. Magpamibi ka mga tugang, tanganing ang sawasin ng sendong atang, maako manlugod kan Diyos, amang makakamhan. Akon manlugod kan kagurangnan an atang sa saimong mga kamot,
para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Dios na samong parasurog, lilingya ang lalawgon nin sa imong bugtong na aki, na idinulot sa imo bilang malinig na atang. Lugod ining atang magkanigo man na akuon mo, tangani makamtan niya mo an sa imong kamurawayan. Huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan, mapa sa indo. Asin sa imong espiritu, Iitaas an mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin matanos, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, Ama, Diyos na maakaman sa indeng katapusan, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Daing kasalan, maugma siyang nagtios, huli sa parakasala. Daing sala, inako niya ang kagadanan, tanganing iligtas sala, ang mga may sala. Sa sayang pagkabuhay liwat, ibinalik sa mo ang buhay. Sa iya ang kaumawan, asin kamurawayan, mantang ang langit, asin ang daga, daing untok na minaawit. Banal, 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 an kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, an langit asin daga, panokan sa imong kamurawayan, o sana sa kaitaasan. Panadan an minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, o sana sa kaitaasan. Maluhod po. Kagurangnan ni kanaganan banal, borabo rin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ang buon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak kasindugo, kan sa mong kagurangnan na si Heso Kristo. Kan siya sa rugarin niyang buot, pinasaluiban, sagkod sa pasyon, nagkuha siya ning tinapay, asin pagpasalamat, binaakini, asin tinaos sa iyang mga disipulos, na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan kaini. Taini an sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuha niya manin kalis, singiraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin mag-inom kaini. Taini an kalis, kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo, sa pagromdom sako. Misteryo kan pagtubod. Sa lambang pagakan, bikay ning tinapay, asin pag-inom, kan kalis, kan pagkagadat mo kagurangnan. Ipinapamareta niya mo, sagod na magdato. Kaya kami na nagurumdom kan sa iyang pagkagada sin pagkabuhay liwat, nagudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagapasalamat, ta pinapagkanigo mo,
na magatubang asin maglingkod sa imo, asin na ikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromdoma kagurangnan sa imong simbahan na nakakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos miya sa pagkamot, kay bakan sa Papa si Francisco, kan sa mong Obispo Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man, giromdoma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang, na nagturog sa paglawom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, nabibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Verhen na Inakan Dios, Nuestra Señora de Peña Francia, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, San Antonio de Padua, asin gabos na santos, na kaidto pa nakapagayagaya sa imo, magganigong magin kairas kan buhay na daing kasagkoran, magumaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, sin kaibanya, sina sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen. Amen, amen. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang mag-awit. Ama niya mo na yaon sa langit, pabananon ang ngaran mo, magdatong ang kaadaan mo, mangyari ang buot mo sa daga, linsiring sa langit. Ang samong kakanon sa arualdaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hara kami pagdarahasa sugot. Samaraon. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganin kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalag, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas, na si Jesu Kristo. Sa imo
asin ang kapangyarihan, siring man at kamurawayan sa mga Heso Kristo nga gurang nani ka na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan, iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan, itinataw ko sa Indo. Hari paghilingan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin na pagkaniguan na siya, mapatuninong asin magkaburonyog, susuga sa imong kabutan. Ika, na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan po kita gabos nin katuninongan. Peace be with you. Peace be with you. Talaga man ang tagahiriga. Amore ito ni Mas Johnny. Cordero kan Diyos na nagpaparang mga kasalan at ginawan, kahirating kami. Cordero kan Diyos na nagpaparang Cordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Tawi kami nin katoninongan. Uya si Jesus ang kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin an sakong kalag maumayan.
Matindog po. Mamibi kita, kagurangnan hulikan sa imong pagkaherak, paliwanagi man kami kan banal mong lawog, tanganing hulikan padarakan sa imong katanosan, sa mong malikayan ang gabos na kasalan, asin makaabot kami sa imong kahadean. Ika nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Pamibi sa ikasyam na aldaw, mamorawayon asin mamoto nagagurangnan, hulikan sa imong pagsakat sa langit, iwinalat mo sa mo ang pagpadagos kan misyon nin pagligtas kan gabos na parakasala. Siriman ipinahiling mo ang urog na kamorawayan kan sa imong pagkadyos, na nasaksihan kan sa imong mga apostoles sa imong lalawgon. An sa imong pagsakat sa langit, lugod maging burabod nin pagtubod asin paglaom niya mo, na sa huring aldaw kami man makasakat sa kamorawayan na sa imong pinag-andam para sa mo. Kagurangnan sa mong dalan katotoohan asin buhay, pasunod na kami sa imong kahadean. Tawan sa mo sa buhay nini an sa mong hinahagad, kun iyan para sa imong urog na kamorawayan asin karahayan nin sa mong kalag. Amen. Kaugay ako, O Diyos, susog sa balaok mong buot, susog sa imong pagkaherak, unasaan sa kong kasumbikalan, hugas-hugasi ako hale sa sakong sala, hale sa sakong kasalan linigi ako, taan sa kong kasumbikalan na mamalayan ko, asinan sa kong kasalan danay kong kaatubang. Sa imo sana ako nagkasala, an maraot sa imong mga mata ginibo ko. Tanganing mahiling kang suripot sa imong mga tataramon, malinig sa imong pagbukom. Uya sa sala ko na mundag, asin sa kasalan ipinangidam ako kan sa kong ina. Kamurawayan sa maasin sa akin, asin sa Espiritu Santo, siring sa kapinunan ngunyan asin magdanay man, asin sa kapanahonan kan mga panahon. Itinanda sa mo ang liwanag kan sa imong lawog, kagurangnan. Nagtao kanin kagayagayahan sa sakong puso. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Mamibi kita, O Diyos, na sa pamibi ni Santa Veronica, nagbuot kang magwalat kan sa imong pagiromdom para sa mo mga tinandaan kan liwanag kan sa imong lawog. An sa imong ladawan na natala sa iyang lienzo, warasan, namimibi kami, nahulikan sa iyang banal na krus, asin mamorawayo na pasyon. Ngunyan siring sa paagin ng salming, asin sa anino, magkanigo kaming mag-umaw, asin magsamba, asin maggalang sa imo man sana sa daga. Tanganing sa huring aldaw, kaming ligtas, asin magayagaya, magmansay, lawog sa nagadangadang na mahukom sa mo. Siya na kay bamong nabubuhay as sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa tataramon nin pasasalamat. Sangaran po kan sa tuyang ginagalangan na Cora Paroko, asin kan Parish Pastoral Council, buot ko pong pasalamatan ang gabos na nagpartisipar sa ikasyam na aldaw kan misa nobinaryo sa kaumawan kan Debeno Rostro.
Salamat sa gabos na mga donantes as in sponsors kaining misa, sa mga miyembros kan family ministry, as in the Benorostro Association, di Bostra, as in sa Our Lady of Piña Francia Parish Choir. Upakan po niya to. Siring man sa mga peregrinos na hali sa parokya kan Saint Anthony de Padua Parish, Kamaligan, Camarines Sur. Upakan po niya to. Asin sa mga deboto na nakisumaro sa satong selebrasyon, kaiba siring man itong mga nagdadalan kan live stream coverage kaining misa. Pinapasalamatan man niya to ang mga padi na nakaibahan niya to sa misang ngunyan. Upakan po niya. Orog sa gabos, ki Reverendo Padre Elmer Pandes, ang satuyang celebrante mayor, asin predikador. Upakan po niya. Nagsasarig kita sa pangataman kan di Benorostro, padagos lugod kitang ilikay sa anuman na kahilangan, asin magliwanag sa satuan sa iyang lalawgon. Diyos mabalos po sa gabos. Matindog po para sa uring bendisyon. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa saimong espiritu. Sa pagkaherak kan mahal na di Benorostro, bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw kita sa pagkamuot kay Kristo. Salamat sa Diyos. Viva el Divino Rostro! Viva! Viva el Divino Rostro! Viva! Viva la Virgen! Viva! Palakpakan ang mahal na Diyos. Sen mapun. Katahan. Tao mo.